we're taking over the jungle. Yeah, we're taking over the jungle. Bad by nature, the heart Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve route. This is take over. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Yeah, we're taking over the jungle. Hey, what's up, Sterenizo, Mr. Nation, and let's more players. Welcome to the Nayful Podcast Players Edition. We're coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, visit our website at electronicsol.co.za. Today in the studio, we are joined by Upayeni Utipa Umanzmade, indoda yakwangwenye kwaXesi, sinayo noJotela, uJwaha, umtika Mazaleni, sinaye no PV, Phumla Vakalisa, all the way from Mount Frey. Hayi Mount Elif. Kukho Mount Enga. Ngabe Mount PV. Sinaye no Seko Panda Boy, King Panda days. Yazi bandimi lo wathi susa lapho ufaka uKing. Wayebhaye Panda Boy. Wayengiphanda boy ngokuya andazi ayisibandeze nithi kasuse lo boy for into awuseyo ikhona futhi sasitsho kuyabesothi unosuse la boy ufaka uKing sakhumbula ya ngizakhumbula futhi uthi umdala okay so ngokumuntu right mos yebo masiqala pha kuwe sithi Kwenzimani chaza impilo bulisa baphulaphula chaza impilo anibulisa baphulaphula babamele une-full broadcast yabo igama ngisiseko days King Panda. Ungibani isituko sakho sekho? Mina ngikumbona uTshayingo sendela hlaba. Hayi ba yo itanyula foni yena lishovo sendela hlaba hey isituko zenu zamanyala sendela na sendela hlaba hayi uyifakele itsho njani itsho njani so sisizazisi igama lami ndinguphumla Vakalisa suka ngapha eMount Elif emaXesibeni umamba sakuma Magradebe. Hawu Khadi kuzi nengane zondwezo oGradebe kulini ndathi kebenhle zombini ne Yebo uyakwazi uzithuthi ngiyakwazi Khazibethe uGradebe umuntu mkhuluphu ngani nonsathi lebo zombini uma shabathi washabathela inkomo nempondo zayo uma fuza afule hayi enzoyizelwa bemkwazi bawuyichela awuyizela madoda that's why uthiwa abafana baflight lapho nithi tshofika bathula ngomajita okay Dasipa ditheni bulisa lo chaza okay molweni baphulaphuli kwindawo eniphulaphuleni kuzo ndim uThipa inwana yenu ndigrand ndimsuperguide ngefurus ndimoja ndimhororo Jotela bulise ko umuntu obukeleyo igama lami nguHoodwing HD enye ninyibuse ichazile man kwinathi ke bawungokangweni isibani ngowaphi sokhulile yani kwakwakhulile mina xesi Middle Drift hayi hey wena usedebe usexesi okanye kusedebe ukhona sikuzo zoyi2 yo umajack okay so ndifuna wena Seko ubiza igama eli1 yabo olucingayo xa nisithi xa kuthethwa ngeJune 16 ucinga ndo lawe ka Sarafina okay so Sarafina sondele mahini anything that comes to mind nobuthi ucinga youth nobuthi ucinga ibandwe education
hayi ngiyouth. Okay, mkhulu. Cinga isikolo. Because unqutshwe i-uniform. Yeah. Wena mahotela. Cinga Hector Peterson. Uyabazi? Ndiyamazi nje ngokujonga andimazi. No, so. Ayinokuba yilaa nto banifunqulweyo phaa. Eseyondwana lo ngoku litime. Ngo-1976 ungathi umuntu uyintwana. Litime njani? Hey, hayi ke ngokude. So uthetha ukuthi wena umuntu ocishe ena 13 ngo-95 intwana ngoku. Image kaloku yokugqibela kaloku yilight nje. Yes, na 33 ke ngoku kwazi wacishe na 33. Na image yakhe no. Omani bunjani yeso? Unjani? Mazi kodwa ngathi umuntu onentshebe enkulu. Wow, ucinga loo nto. Andiyazi kodwa le nje uba uyesu umuntu onentshebe enkulu ophityileyo. Obhesayo. Xa ebhityile. Hayi nambono uyesu otyebileyo. Akuthiwa uyesu ufana nawe. Kutsho ba? Umfuze kuyise wakho. Kuthiwa ukudale wafana Thiwe caweni. Akuthethwa ngenantsika lo awuthethwa ngesize yomzimba. Akuthethwa ngesize yomzimba because kaloku But xa okay. so wena abulisa abantu. bese nabulisile konke bensenze intro lokho. Bubabulisa lahlo. Ewe. Awuncimba ungena. Ungena ndim kaloku. Ngena qala nandabuza ngokunina bayithini na yini. Irate ngoForest Ways namhlanje. Yeah. It's a crane. Okanye uqala sikale congratulate WBC champion. Okay. Kamngale Steve. Amsekwana. Hayi Steve. Yasiphethe useko apha siseko teyise i-champ enamabhandi ayi-3 yabo fumene ke ngokwelinye lesithathu le-world yabo anzongena uba yi-youth okanye yintoni kodwa le-world okusalayo yabo ifight ibingekho lula yona nona yam ibinzima kakhulu la fight and usebenze kakhulu so kusho ukuthi kwi next fight ifuneka sibe ngathi sibetha more yebo so congratulations ntwana yami Nabulela. Mawudela. Yeah, King Panda. Congratulations ngokwina kwakho kula match yabo. Yeah, engekho lula yona. Uyibonile nawe. So yeah, engekho lula uyibonile kwa wena yabo. So yeah, wasebenza kakhulu pha isiba engekho lula but yabo wasebenza mfethu. Yeah. Yeah, but tango. Ukhona umphulaphuli phango awonke Tsoloba uthi ingasakubambise ibele esithi congratulations. Hayi wrong around for the box. Wrong around for the box. Iboxa elibambe ibele. Okay. Never seen dynamics is all Jonas. box like. Better after a match kuthiwa 90 days buyisa ezantsuku ungabethi ngazo. Hayi nzima nyani into ojola nebox. Komlekeka nje atsho khulumani yami. Hamba ecampini ubuqola bo ayiqine ngopaper 2 kodwa kuseka mfowethu nami uqhubela masimawutela. Yeah. No man fit congratulations yabo. Outside anything else umdlalo wakho excite noba uyamencisa sometimes Yeah. but excited la experience yobukela wena udlala yabo and whatever you did to get ababantu ubafumeneyo to support you wenze grand ngalawe umuntu nongakwaziyo ufuna ujonga ba eliquba lingaka liphethe pictures zakho lingxula ngawe yonke lawe yakhona yenza umdla ufumana ifans ezinje every time usiyula so keep doing the good work eventually some unoba kunganjani xa unowin world if kuba njeyana xa udefendile successfully okanye xa uwin WBC xa uwin world noba kungachalwa sibe ngaphi kusho Sure. yacinga lo wenjalo
So kanye uphumele negusha Ndiphume negusha lo ngoku. Manje negusha. Oh so okay yeah Phumla akho ufuna ukuthetha ku second before siqale would you rather wethu hayi ndingakutsho kuphanda kuba hayi uyadlala kakuhle futhi and sisabheke lukhulu kuye usemncinci usakhula kodwa sibheke lukhulu kuye. Okay Ngiyinkosi kuninonke nabulela. Sure. yeah uswengile impahla zika Hood zilingana wena zakho zilingana no Hood Iyajambisa. Awuzilela uthethayo. Ngithetha ngaye ndithi ngawe nje Wena. okay sorry nje but yeah so kalama kuba ke tasiba sithi mahotela sithi seko sithi Phumla sithi mna siphinde sibethenge sindo nje just to break the ice. Okay. Would you rather marry someone who loves you more than you love them or someone you love more than they love you? Someone who? Would you rather uthathe nomuntu omthanda kakhulu wena okanye umuntu othanda wena kakhulu? Okay. Mna ndingutastipha. Kungcono ndithathe nomuntu endimthanda kakhulu mna than into ba yena andithande kakhulu because okay uyamfuna because Yeah. because ngowaseBhayibhelini Yes man. kubhaliwe into kuba indoda mayithande umfazi wayo then umfazi wayo ahloniphe indoda yakhe. Xana uzawuthandwa intombazana uye sometimes ubhoreke because uye kwazi ukuthanda uqonda ba hey ngokulo uyapambana wahlobo kuthanda ngalo Wena usuphambana. wena mna andizuziva kaloba ndiyaphambana ndizakwaziwa nguye because ndizabe ndithanda yena. Okay. Yeah. Radamiri endimthandayo mna. Same reasoning. Yeah. Okay. Seko I think le ntetho ngutastipha nambi kuyo because kaloku uyabona khulumani xa uthanda umuntu like uye ndayibika njani mandiphelele kule nto kathiwa le nto thetha ngutastipha ungadluli. so Phumla again nazo intombazana sike sive yona. Hayi mna ndingatshata lo ondithandayo. Yeah. Yes. Ngoba kaloku angeke ukwazi andithi ebetshilo okanye senitshilo ukubana umuntu funeke atshate umuntu amthandayo yabo ewe yenze ukuthetha Why nazoba equal? ayikho option yoba equal that's why ngubutshura. Hamna ngifuna umuntu othanda mina anaxhala xa enguye othanda mina xa indimi othanda yena ndineqhala loba hey ndinguhapepe walomntana hey soloko ngikhamisile phiphi ufuna ntoni namhlanje phiphi utyile lunch phiphi ulele phiphi uvukile phiphi nakuthanda uyazi bona uthanda kakhulu yabona we Uzakwenza zo way. But umthanda kakhulu uvile makuthiwa kakhulu apha uzawuthini wena ngomthanda kakhulu but khulumani baba obsessed yabo bantu ba like bakuzenhloko kubuze nento thanda umuntu obsessed Wena? Hayi qhubeka wena. azapho Hayi nobulala ukudima. amanye sithi Hey, yaxoka liqo wakho. athi ndithi into yini Hayi okay sekuva ubhikisa lelo sithethayo. Okay so ukhona obhalileyo phaya wena mntanam othi ube ngibani kale Anathi yebo uthi Anathi congratulations Phanda man umxelele ukuthi sika uthi sika Tangi nomnye umuntu obhalileyo ngoka okanye Mpumi. yeah uba umpumi Before umpumi bingiba. okay Yeah umpumi. Mr Oats ifuna ude ave ucamako umvile uphume ecaleni uthi kungenxa yoba sithetha ngehlobo yebo yeah
mpumuthi ngasikandithandi ngoba oyithandayo ngoba oyithandayo izokhawuleza idikwe ngoba umjida uthandwayo uyakwazi uadjust. Yes. Ba mpumi into Mpumi intombazana. Oh nyanisile nyalo umjida xa ithanda kakhulu angakwazi uziqokelela. Yeah. But intombazana ibe yisayid. Ayikwazi Phula unyele festire. ayizipe Papa uthena aqombona niqhekeze ibhenke ngoba Would you rather have a spouse who is extremely loyal but financially irresponsible, or financially responsible but emotionally distant? Awuphindi uyicacise Okay. ngesixhosa. Would you rather Ngiyacela ube nomuntu wena mkhuluwa oloyal but umnika imali uthenga igrocery abuye sesithi bo bendodlala ngayo gambling phaka 6 le mali yaphela, okanye abe financially responsible but usithi uyamthanda uthi thanks? Funeka be financially responsible because yabona xa umuntu umnika imali engakwazi uyiphatha akho umzi onoma apho onozube right yabo, so kungcono. And then naxa uthando alfoso xa usithi baby I love you akunyanzelekanga ngathi me too yabo. But sometimes you said mkhulu so into eyi-1, sometimes you said u10 ngasuke umuntu wakho akuxelela amagama grand uthi hawu ubukela uJonas. Okay. Anikambukeli uJonas nithi manje mbukela uJonas ngizambukela uJonas, but in this case ndifuna umuntu ozawukwazi uqoqosha imali ba ndimnika imali ayazi uba imali ithwani izawusetyenziswa njani. Okay. Andimfuni umuntu ongazuyazi imali ivalue yayo. Okay. so Yes. Mahotel. yeah busithi kulincala unjalo emotional distant uyakwazi uyakwazi ukwenza ugrand eqhathela imali uqa ndikhetha yena because yazi umuntu yazi umuntu azathi noba ndithi ndiyamthanda athi okay thanks unika la allowance yomthanda mina yabo. Yeah, so umthanda more sizakwazi umzintena on zawe. Oh Yes. Ndizawukwazi yabo as long yena qaxa inikwe imali uyakwazi ukwenziwe yabo athathi anaqha. And sometimes nguye oba nemali enza izinto ezithile. Yeah, so Sekwana. Andi kunye nohood. Okay. Hayibo sisi. Ukhetha indoda ekwazi engakwazi uphatha imali, okanye ukhetha indoda ekwazi uphatha imali but wena ikuhoyanga emotional. Noba uyalila ukhathazwa yinto ethi uzaba right man ntoni la wena uthanda uhliphinika. Khetha sikoyika. ngake sijoke Okay masimdluli. Awukwazi uphendula. Awuyazi indoda oyifunayo wena ba indoda ekwazi etya imali igamblishayo okanye indoda engatyi imali eyazi imali ba ma-18 as long as bakhona ezakuma imali. Wa. Ananda ngokugemishile lo muthe as long As loyal kuwe. Yes ukuthanda kwakhe oko. Oh so Which is wena umqoqoshi mosomntu. Ba okay Kaloku angaqinishi. kunexesha kaloku like ngeke ndiqoqoshe wena yabo singatshatanga singathinanga yabo. Uyameka bendlavini. Uyameka bendlavini. kodwa ujola nawe Ndizomqoqosha xa ndizomqoqosha. betshadile. Amamela ndizomqoqosha xa betshadile. ngune ahambe awuthatha lo mqoqo wami ombobhadla kwenye indawo. Ugcine umqoqosho emtshatweni. Ile hambo ithi anofit imbuku for inyoka. Hey. Abuye lezingqondo athathe Abuye cabana ingqondo. azothatha imali abo gamblisha ngayo Okay yabona xa uthetha ke kuye umuntu uyathetha sikoyika. Hey. Number 3. Right, anything oyithethayo igrand. Because akho right and wrong bathini abaphulaphula. Wonke ke unyanisile usisi. Chini bawo awonke. Number 3, would you rather discover your spouse had an emotional affair or one night stand physical affair?
Wo. Okay, ndiyakuva kodwa khawuphinde nje. Okay, would you rather umuntu wakho ajole nomuntu oku long distance bathi bazodibana ngoDecember uyibhaqe ngoNovember or umuntu wakho athi kule 9 months ndileli nomuntu oyi-1 qha ibe one night stand andimazi negama lakhe. Bo. Akaloku kwabalali man, serongo. Maka ngimphile lo muntu Lona wakhe. uncola nalona into ongazaziyo, uncola naye ba yo ndondo iminyama ibinzi. Awumazo ngisoke ncumile ku into namaphupho manje. Awuwazi namaphupho akhe wena. Idombile. Akodwa lo msebenzi leyo iyaweka. Anifuni lo umsebenzi le ba umsebenzisile uphile. Noba one night stand. Noba yi-1 chini. Kodwa ni wrong. Nina niyakwazi uba sinibhaqe nichitha. Nifuma thina mas understand. Kodwa mna once ndalala nomnye umuntu anikwazi kuyixolela lo. Ungadibanisi ukutya necephe. Ndiphethe icephe ukukutya. Dalelwe leliba. Bona badalelwe leliba mabaxolo, amaxolo emsinya bona yabo. Abo amache. Phanda. Oh thina semamas. Phanda ithatha ehlobo lento. Bona madoda. Mamela Phanda. Ithatha ehlobo lewe. Lewe lena ayiphetheyo i7 colors Phanda. Sure. Yabo? I-beetroot, lithanga, yonke into ilayitile. Xana kuzawufika wena Phanda utye pha uzayizamisa yonke laa nto ibe yi-beetroot. Yeah. Yabo? Kanti mna ndiyayazi into yam ndiyithini ngeli cephe lam. Icephe lam uJonas stainless steel. Ukhethe ngapha. Aliphelelo. So immediately indoda ityelwa ayikho enye into eyicingayo icinga uba wo uphelile ugqitye ubaby. Athi ndakhela ngoJanuary. Azaka ngifuma ndili virgin kaloku. Ingcono. Ingcono yeke into oyenze before ube nam. Ndixelela ngento oyenze ke ngoku sendikhona epicture. Sendimphile lo ubulena. Yo uphelile. Umuza right. Umuza right. Izabeli igqibeke bakhona wena ke ngoku. Kodwa uyakwazi ustika naye enabanye abantu uthi as long as unexesha lam akagqibekanga. Mamela kaloku nei inje lento. Yazi xa ufika enomntu imnandi kakhulu yabo akutyelwa wena nguwe utyela lo mntu wakhe. Okay. Yabo amdilize lo mntu wakhe athi baby ndimkile kumabhuti yabo ndimkile kumabhuti now number 1 irongo kwalonto because ebemnandi ngokwebe nomabhuti ujavujavu yabo ebemnandi ngokwebe nomabhuti now ujongene nawe wedwa. So if unawe wedwa uphinde ke ngokubekho umuntu othi uphinde wanaye phezulu kwakho cacile lidwatyu kudale nje mtsak myeke teta So bethi nanga angabi loyal kuwe ngoba ngitame exelela ufuna uba loyal kuwe. the time esithi ohluke nomabhuti. Yes. Jonga lokhu thina selitwathu. Kuthena uzoba loyal after ugqiba uba litwatyu ungonuza ke ngoba. Wenze we walitwatyu ngoku uzo ukutyelwa obuhlungu. I'm not better. Iyo ibisithini question ndilibele nayo ngoku. Umuntu achithe nomuntu emotionally abe ne relationship for 9 months emotional or umuntu alala nomuntu oyi-1 kwi-9 months be one night stand akala nenumber yakhe. Sikwangcele ndiboli nanzi ke miss not le one night stand andikwazi. I think zirongo zombini. Zirongo zombini but ukhethe i-1 yabo. Dinga accept le ba okay 9 months yonke bemene ethetha ndiyibona lonto leyo yabo. Yeah dinga accept le. Ubone ba hebe besendelana nento zimnandi. Zinto ezimnandi. Lo yandisa ifakele ifruits. Uthola ukwenza lonto Zindona lento ezimnandi. Obvious. Nalentwana uthi xa uyijonga lento yayo yo inomsipha oqaphile.
but still man Yinto nomthango mfondile. ah but still man But awenza ngalo zokukhuluma. Into Like uthwasa lomsipha but akamenza ngalo lomsipha kangafiki. asiyazi lonto. Sesingayazi asiyazi lo. Kodwa khona manje makesithi izinyani. Awumazi lo yabona lo thitha naye. Lathe asoloke update ngento ba wenza into ethini ixesha elithile. I think we are wrong because kutheni nizawuxela yonke into. I think mina ngiyabona lo bethuka Lukiwe. hayi ngafana ibethiwe. Yamsela ngomzimba. Yamsela ngomzimba le lithetha. Because kaloku oyena dangerous ngokuxelwayo ngini uba yabo umsendele nomcimbi. so xa uphinde uyobethe kupha awuzoba nazo zawe ba yes Bayakwazi no video callana nalo. Senze izinto. Hayi. Bonulele ebusuku ukuthi Mhlawumbe- lo akandenza ngani. Mhlawumbe Amasiyenza apha online. Hey, izimvo zabo phulaphule ziyabetha bethana. Kabe ngezimvu maqala phezulu sisi. ithini ukuthi Ukhetha indoda kwamadoda ethu up. Indoda yokuqala inomntu ejona nayo osihlala umhlambe eZimbabwe. Yabo uzabuya ngoDecember. Uyayibhaqa wena 9 months seyizobuya ba hey okay Jola mos conversation ezinje ndakuthanda ndifuna ukuchata yonke lawe yakho. Or le ndoda unayo kule 9 months ibileli nomntu oyi1 one night stand ayimasinegama lakhe. hayi kungcono i-white night stand cha ke ngoku izomqhela nje lento Lokhu uyenza kayi1 in 9 months isamqhala kanjani? uzophinda iphinda kaloku lo we-one night stand ke ngoku awucingi ba bazaphinda badibane Kaloku uye lo atshoyo ukuthi bazaphinda badibane. no noba abazuphinda adibane naye Uzayenza komnye. uzoyiphinda futhi ayenze komnye umuntu hayi ke NjengoRodney pha utsho uthi mntasekhaya alikho icebo barongo bonke. Uthi barongo bonke. Kanti pha uMr uLN ukhumshile bafundini. Uthi a key that opens a lot of doors The master key. is a master key. A door that is opened by a lot of keys Yes. is a known. Is a Uthi kaloku the but shitty uthi one. yena, but a lock that is opened by a lot of keys Yeah. is a shitty one Is a shitty one. is a shitty one Wonke umuntu angavula kwakho. Ufiqile wabo Kahle uthini uLN pha? Lungelo. Yeah. Uthi Ngesixhosa umntana, esihle. Uthi yima. a key that Okay maqale translate le nto yakhe. Uthi indoda xa iyi1 ibhizi nabantu abaninzi master key le. Yes. Lawe buyithethe usebenzisa icephe lokutya. Yeah. I think u-elaborate alone. Okay. Ba ecephe uyayiva le nto la ndoda. into ezininzi but uthi xa ilock ivulwa zizitixo ezininzi Yeke? bhanqa belokho bo uyathixo uyahamba uyemall kufika kumuntu oqhotsa amaqanda xa uvule efrijini inkila ice cream bekuvule ubani kovula ubani kovula ubani Bayivula umntu eyi-1 nje cleaner besithetha ngayo. kaloku Ipoint nje into yobana esi sitixo akutsho mna nedecacisa qha Le nto Esi ibhalwe sitixo apha. sivula amacango amaninzi wena seko okay masithi wena seko lisela ungafuna uba nesitixo esivula amacango amaninzi or ungafuna uba nesitixo samanye amasela nawo alombuzo wakho. mamelani nonke ungafuna isitixo esivula amacango amaninzi which is a master key or isitixo siyi1 esinikwe onke amasela le area Hayi master key. Master key bethange. Itsho ke hayi ityebile Mr Lu. umbulazi pha I think usana la enga kaJonas because uthi commentile ndithi kuye kufuneka choose 1 yabo makachoose yabo hayi uyabuya kajuza uthi makuzole kuphela kwaloo nto umlile noma ngamthangiyo hayi akhethi nenye hayibo No, but apha endodeni most apha emadodeni amadoda sometimes ayakwazi ulala nomuntu angamthandi ongamazi nomazi, so akana problem yoba angalala nabani. Iba intombazana engasuki ilale nje ifuneka umuntu imthande before ilale naye. Mna xhomekeka kongakhoyo.
andikuva akwangakhoyo ngoku hayi ngokla kwangakhoyo ngoku badge ayabulala leyo wobhizi nayo utane umzekelo wakhe okay number 4 siyabulela tane elayinutsho. would you rather stay in a peaceful marriage without romance kupholiwa apha kulo mtshato but awuromanswa iyafaka kuyakhutshwa kuyalalwa or would you rather be in a marriage where there's passion kuyathandana imnandi le way but kuliwa qho better ifakwe ikhutshwe kuyekwe be peaceful akho romance Akuphuzwana. akuphuzwana uza kule nto uze ku ya uJonas peaceful one khetha yona Jonas no yafaka yaphuma Akatyana awuthweni pholiwe endlini nahloniphana kumnandi intondoni jini I think yabona khona fanini kukho kuye kule fumanise kuba nixabana into serious kaninabulalanga naxa nityhuna ingathi uyaqala uyiva xa inje okay ndayithanda le episode yes nanam masiyifake siyikhuphe noba kukho romance man yeah be peaceful sentsho kodwa xa ingekho romance like ithini le nto akukho no kiss leyo no nothing leyo imfihlelo ke ngoku ubasemandleni ninjani ke ngoku awayafaka kuyakhutshwa uyayifaka uyayikhupha wena xa tati ivasilina phaa ndlu kaloku uzobe sewuredi nini that's my uyamjonga la nto tati nihlele ekhawushini buke ngiyajongajongana mthe ayile ya unqwala inhlokothi athi naye niye ke niphinde nibuke ngalamzuzu uhlele efonini yakho uyazimarinate uphakama sewuredi yeah abuse njani hey abuse alo thina abantu ababhinqileyo sithatha kade sifudumala kade ngoxozovela ufesofe nombhokobhoko apha zawuthini yonke le nto izaba fair yabo because ayonto yomuntu oyi-1 yabo akuthiwa apha like i-grand kwicala likamjita yabo so ngumjita lo kufuneke yenze yonke into yabo nawe ufuna kufaka ya nawe ungakwazi umjonga umjita unqwali yo anqwali naye umbulasi uyakhala pha uthi ayimandi iromance elo xesha ingenzeka njani into zokuphakama uyoyifaka qha izakwenzeka izakwenza peaceful nje irape kaloku leyo soze hayibo noma ndingafika ndithi okay masimhlawumbi kanye undithembise ngaloo nto ubuzonikezana ungandiniki ndingaya ndihambe nemposi ndithi hayi undirapile because awuthenanga awukhange uyenze romance xa ndifika ndichekwa pha bona uba hayi shem nyhani irape nyhani le yebo yirape kahle kahle lo eyo ndiqinga iromance ingekho so ungabopheka ubopheke ndingakubopha ubopheke ingabikho nto ekuthethelelayo because if ke uromansile kanokurapa that means ayorape leyo senditsho kaloku ndiyakwicala kweli le romance yabo fonini sisimo salapha endlini esi Yabo, ubana usiyaromansa izaba khona ifight emveni koko ya yo so ufuna silwe wena emveni kwe-romance saromansa senze romance sigqiba kasigqibile Uyisala ngodrogo. iinkawusi ziyanuka njani uyisala ngodro amagesa kaloku hey kuthiwa uthini usisi nangoku uthini nangoku hey usista uthini ngoku yena hey unoyithule nto kuthiwa like yinto eyenzekayo endlini Sisi- yabo akuthiwa Sentsho- iyo ethetheni Like masithini George. silesbian noyi-2 elele but okay umbukela uJonas andingamkeli Okay. sentsho isex kandiyenzelwa ntoni sentsho ithini into yesex kwave nivisana ubumnandi ke ngaphandle kuba ninzi abantwana ke ubuphi ubumnandi ke apho because vele kuthi wezilu Saqala. iromance mayibeqala iromance abekho Njalo. into eromance xa sithi vanqovanqa into eromance kuyo xa unobuzo uba into eromance ungathi yinto
Makuthweni kuwe. Thetha manje. Ufuna ubrush? Ufuna ubrush? Ufuna ubetheza we amapiano. Udlala amapiano. Kokota piano. Ufuna uthiwa qala. Uthe ukhetha ntoni? Hayi be peaceful, diphakame. Yeah. Into yisi. Ukubulala. Qoba silala. Uvuthwe inkosi tata. Sizakwenza breakfast in bed ngomso ndiyabulela. Dedwa genqinqi. Uqebile. Silala. Wena msekwana. Hayi namanta hold because balekile lawo yefoni bethu ungaxabani nje. Yeah, nayo manje Bo. Izinto nezenzayo into. Ah. Manje kuba ku family meeting qho ngeveki. Hayibo. Uphansi undibulala lo. Wena usisi nobukhetha ukhetha lena ye romance ne? Hayi ngema bekhona. Kugqibekliwe. ugqobe uliwe. Uyambambisa ke la Hey inzima. Okay kadlule Mr. Ne. inzima. Hayi ayikonzima kum ndiyabetha. Sayeka sibe right. Baby bengicinga uba ubheke emall man uyoshopisha nale necard ku right. Ungabe ewoba uzo dithi romance ngosithi emveni koko uyalwa. Hey khona unomaxabiso lona ndibone ifone yakhe ipicture yakhe ngoku apha kufuna ngeaddress at least ubuthambile yabo. Would you rather find out your spouse had a secret child before the marriage or a secret gambling debt they never disclosed? Would you rather lo muntu uzotshota naye unomntana amfihlayo or unetshala elikhulu alifihlayo? Alityala malibe lityala lemali elikhulu alifihlayo. Le mali. Hey kodwa man hey. Ungayithatha ukuthi ba wena uqondo ungakhe uyazazi. Because umntana lityala elikhulu kwayela nje. Hayi better fuck. Msekwani ba ufuna ingeno ngayingena kuqala. Apha bethe betyala elikhulu. Le mali. Imali ne. Lelenu ke ngoku. Kaloku nje. Apha bethe letyala imali wale le mali. Because umntana yena asoza phela umntana. And needs no flows consideration and children. Bakakuthandi. Uthi ubuye kwakho endlini. Ngomntana ongakuhloniphiyo uqonda fuck. Kafuneni bendibethana nalentwana ngokunxa yoba iyamosha yathini. Bethe lityala elikhulu. Wena Hayi nami ndenza njalo. ityala elikhulu nawo. Abaphulaphuli pha siyaqotha izimvo kuthiwa mayi kodwa umuntu omninzi uthi hayi makantyumpa kubhebhi ematyaleni emali not needs consideration indaba zomntana. What you find out funeka umsesikolweni ufuneka hayi kanti umpumi pha yena yedwa uthi umpumi yena yedwa pha mna ndiyazimisa ndilidini makabe i-secret yomntana. Secret child umpumi uthi yena makabe ngumntana engowami nje. Kodwa kaloku uzahlala nabani? Umbhaqile kuzawuthiwa bendicela ke umntana yethu abuye azohlala nathi. Lewe lena lento leni ithethayo guys yabo iyanibhida. Hey lento nithethayo yabo. Yeah. Umama kaAlu pha uthi xethetha akayifuni indoda enomntana ngaphandle. Yeah. Akayifuni indoda enoze yenza umntana ngaphandle. Now apho inibhida khona uba iphi ingxaki yakhe yabo. Okay. No thethe ufuna uthethe uthi bayageza omama babantwana. Andiva ncam because like awukwazi mna andiboni ingxaki noba nangxaki kwindaba yomntana mna because andizufida mntana. Kaloku once nitshate ngumntana wenu lowa. Kaloku umuntu umthetha nengxowa zakhe Yeah. Noba ziyi-15. Immediately utshata. Like iba ngu full time lawe. Ubomi bakho unless na divorce. Hayi ubayi.
apha niyenze inalihlobililo eyami yakho uthena ntoni eyami yakho nayi bo eyami yakho lo mtshato Owakho- ukhoyo kaloku owakho- kuthiwa masingayi apho ngoku Owakho. kuthiwa masithatha ngeli hlobo esiyenze sobabini emtshatweni okay Khayona Yeah. maka- yeyethu Hayi, mayo. umntana ke ngoku ebengekho semtshatweni wethu uthi uvuma That's why sithi kaloku akayifuni nonto izawubuza mphume ecaleni mntu Okay, esastep Bra. because if espan upay 100k la 100k biye yam nawe plus umntana wethu but xa unonye umntana kufuneka ngoku ube nesixexithile osinika laa mntana ikompulsory lona thini esutata umntana nguwe utata umntana kuthiwa guys umntana akanatyana kaloku mntu wena ndithetha nawe as utata womntana kumfazi wena uze nomntana ufihle umntana wamchazise nitshatile ngoku laa mfazi if ebefumana 100k yakho enze izinto iingxaki zasendlini uyifika iyi-8 ngoku because 20 yapha kulaa mntana Oyela nto ithi No, it's bra. fine Akho umuntu ungazoba lo mna natata. negrand soba yena uze nomntana kuwe nabe nitshatile as long as umntana egrand if lo mnana uthi uvuma xa ndijonga hama lo mnana lo ubekho before into yam naye jonga khame nantsi into uthi ngegrand loo nto kuwe uthi evumba kaloku ulimo uthi gqiyeli yuphi uzohlala nani uzofunda kule high school yalapha kufuphi nalapho igqiza isitsho le ntwana ya intwana itheni And mhlawumbe nezimzekelo kingco sifunde town. Yena ifundise etown. hayi eske boy hayi boy kwangimizuzu yakho boy hayi bendikhe ndabuza ke into enje yabo ba ikusekunentwana yam apha endingazoyibiza ngegama etshatileyo uyava etshatileyo intwana yam lena itshatileyo iye yamithisa ngaphandle so ithini into iyamchaza lo mntana emfazini okanye ayimchazi uhlala uzovela nje mayimchaza uhlala uzovela ubhetere xa isuka kuwe uyam-owna kunoba avele ngelinye ihlobo ndibhalelwe ngumntu apho uthi ungutata omntanakhe okanye ubhalelwe ngumntana akho esithi ufuna ubona utatakhe Amchazi kosiphi isimo xa ku-happy okanye xa ku akho simo sirayithi for ukuchaza umntana sowazi ukuthi ndilinde kube happy cause bulinda kube happy umosha la happiness bulinda kungabikho happy uwenza worse kokungabikho happy akho xesha li-right for ukuchaza umntana bukhona immediately ufind out mntu wam ndixelelwa ngoku uba kukho umntana onje nanje I understand but it's gonna take a lot but bingaske by the time le lot isenzeka sihambe nayo soyi-2 okanye i-decision yakho ngaske ndive ngoku ndizilungiselele umfazi kaloku uthi uyaphuma makaphume ngoku kaloku so uxolele uba makaphume umfazi wakho ujonas wena bra. ndingojonas mna hayi nam ndikwendilakho bra bra immediately when you find out sulinda awusosiphinda wonwabe ngoku mna ndingachaza immediately ndingachaza immediately emfazini mfazi ndenze into enje nanje nanje then aphume uba uyaphuma uba uyaphuma ndiyamcenga uba akacingiki okay Andiyiva le nthethayo mafaz. ndiye uye wathi uphumla ke xa ndimbuza ngale way yabo bayikuse ithini ke ngokule way usuke wathi xa thetha igazi alifani nomfazi ligazi lakho eli igazi lakho soze ulahla yabo umfazi kaloku xa ngumfazi wakho nje iyafaka nto igazi lakho nibanga umntu omnye uthela uthini utsho xa usitsho napha xa nibatshatiswa uthela uthini xa usitsho but ke ngoku ewe nikunye but angakushiyana nini na umntwana wakho ehlele ngumntwana wakho so loo nto ithetha ukuthini ithetha uba mangaphatheke kakubi mane ndimphathela abantwana kube zanjiyana nini na yonta le Ah. thethe esinye isigaxa ke ngoku into erongo yile yongachazi uhlala eyona nto irongo yileyo Jonga, uzawumtheka kwa wena xa ibhede yalo mntana kuzawuba wexxa semdala ke tata kawumposti uposta abantwana bomtshato Kukwiz- umntana ukhula ne-resentment ngoku oh kanene yo ntoni ngoku thiwe ntoni ngoku hane
Yakuva. Oh hayi izikumshe ma. Ewe yo. Oh no ayizikuma. Mina ndikhule ndingayazi noba liyaphila noba aliphila itime lami. So ayizikuma. Azange ndabona into kwangakho ne social media ngazasikhathi. Zange namali noba wenza ntoni for abantwana bakho kanye akayenzi. And the last born bandishiya ngoma 20 years. So akhona ndiyaziyo. But ke ibhuda mayichaze qha yona. Immediately bro you find out. Immediately ukwenzela ungangcutheki. Phinde futhi umchazo wesibini umchazo nowesithathu. Uphambene kaloku. Uphambene ke ngoku. Abantwana abaninzi kangaka. Uzovumela kuloqala kalona. Remember wena uyazi xa ba ngoku awuphindi uze nomnye umntana ngaphandle ngoku. Intoni le into lezoyeka ngoku befamba kaloku realizeile ngoku idamage eyenzayo lento between wena nomfazi wakho utheni ubuphinda wayenza that means awumkhathalelanga umfazi wakho imistakes izenzeka emtshatweni ne but xa uziphinda that it shows uba umkhathalelanga noba angamka ubuyazi uba le nto izamphuna inhliziyo wayenza anyway so xa yophuke inhliziyo wathi akakufuni myeke Nona yam ba umamele ke ithi into qala ngqo iya kuye umxalele umfazi umzekelo abanyanjani akekho umuntu ongayeke kuyo mfowethu ungayeke kuyo hotel lo nefamily nonyoko nobana akekho umuntu ongayeke kuyo nonyoko mina ndiyaxelela mna sandi advice lokunika yona akho umuntu ongayeke kuyo nabani na but kubanzima umyeka ungayeka but ke kunzima into ebalulekileyo umyekile uthetha ba siba 9 billion elizweni wena ungafana ba ubomi bakho uxhomekeke kulomuntu uyi1 mamela ne manti sichatile ne wena usebenza phi le eKapa umzekelo mina ndilapha eMdantsane yes ne uhamba unyaka mhlawumbe kanye ubuya kanye ngonyaka nami nge ndizame ndebise yabona sendimithe uzongixolela lokhu mamela ndithethayo unibuza umbuzo noma ndizibuza wena mna yandiva ndithi akho umuntu ongayeke Ndixolela ndo. Phansi phela ndibuye neKapa mos. Kodwa unafuna ukunjisa abantwana bakho kume zimfazo. Buya ndiyeke lukhelelanga hamba. Buya ndiyeke. Mna disazi ba. There's plenty of time ezaphinda i-chances zoba mayiphinde yenzeke lento ndikuxolele waphinda umitho wesibini mos na uzophinda uze nowesibini nje nomntana mamela kaloku ndithini kuwe choice yakho ukuba uyandigcina you have to reconcile with law fact yobana ungaphinda kuzamawela lapho but if uyanireleasa because awufuni uphinda ugowe through le pain ndikuzisele yona uhlala uyazi ba ingenzeka into enje but if uhamba because awufuni nento zakudibanisa unansi umbulazi uyabuza pha ba xa inoba ndimi umfazi ndimithe ngaphandle will you accept me ile nto ithethwa nguphumla kaloku le yiyo le oyandiva masmond ndithi umuntu ubumvuya myeke kaloku ndiwele mna bra mna xa enochitha athi lo mntana uzawuhlala apha endlini ndiyamshiya nendlu abukhulisa umntana wakhe kubhetere uluze indlu kunoba ukukhulise umntana owenzwe usemtshatweni each and every day umjonga lo mntana ukhumbula lento eyenzekileyo ngokutshate nalo mntu for that umntana kenzanga nto bra but umntana uzalwa kwezi circumstances zophatheka kakubi because umama wakhe wakrexeza khe ndize nenye ngo khawudlule okanye sithethe enye into okay uthethile masongumntu uthethile ne ayikho right qha qwaba hayi kutsho lo ke ngombulasi ngokwakhe mbulazi bumbukela uJonas okay nakumuntu obhalile hi Nayful something has been bothering me for a while and I need some honest advice. I have a 3-year-old daughter and lately I've noticed that she seems to prefer her mother's boyfriend over me. Whenever he is around, she gets excited to see him, wants to play with him, and seems to enjoy his company more than mine. Before anyone jumps to conclusions, yes, she is my child. I've heard all the jokes already. Her mother's boyfriend is a Somalian and my daughter looks much more like me, so that's not an issue. What hurts is that I always believed
daughters naturally have special bond with their fathers. Instead, it looks like another man has become her favorite person. Sometimes when I pick her up, she barely reacts, but she'll light up when she sees him. I won't lie, it makes me feel jealous, insecure, and even a little rejected. I've started wondering whether I'm doing something wrong as a father, or whether I've somehow failed to build a stronger connection with her. Is it normal for a child this young to become attached to a parent figure who spends time with them regularly? Should I be worried about being replaced in my daughter's life, or am I just taking the behavior of a 3-year-old too personally? Did yeah nje ubra unomntana ubra uhlukene no baby mama wakhe wastika no my friend. My friend xa ifikile umntana uyavuya uyajamba jamba uyamfunqa umntana na 3 xa eyibona isenzeka le ndiyamkhathaza uyabuza ba ingabe urongo na for ukhathazeka intombi yakhe because xa yena ngale ntombi yakhe kanye ifunqula ayimoyi. That means khona into ayenza wrong yena, like ufila free xa epark my friend lo mntana akahoyi time lo mntana. Like wena nje uye kulantwana yakho uyoyidlalisa pha ikuyi kufike umuntu osithika nomama walantwana yakho ifike imxhumele imali ke yenza mhlawumbe umfriend umnika imali umntana ona 3 years yeah mhlawumbe lo love ke engcosini yakho yazi kwayihlobo mhlawumbe umbamba ngalo umntana umbamba inansi ijonga kumele vele ube newari xa kunjalo, because umntana wakho bekumele ba xa ufika uyabaleka aze kutata akujambele. That means wena ungumuntu onqwabalala mhlambi kumntana lo wakho, ngokuthi ke sometimes uzama umbeke endleleni but ufumaniseka kuba le ndlela uza uthi wena umbeka kuyo ayikho grand, akayiboni ingumntu oright, yabo. And then uqibile thathe ya ungibetha mfethu sayihlafuna wena ukongeza kumazo kamkhulu besides noba ube ngqwabalala yabo, kukho into endayinotisayo mna yabo, especially kula age 3 yabo, but andikhumbula uba yamnxuseyina ngaphi man. But umntana uyathanda uba I think ukuconnecta kakhulu naxa udlala naye yabo, umdlalisa ungamniki laa nto uba okay buzile uzombona uphelele ekuncokoleni uzoshiya izinto ubozise izinto uphinde uvaye yabo. Uyafuna udlala naye, if ukho ibhola udlala naye ibhola, if ukho lona adlala ngayo niyadlala noyi-2 yabo. Xa uphinde usiza ke ngoku uyaba excited kodwa sizawudlala yabo. So my friend umane mbamba mphosa naphezulu leza so uyachazeka wena ufika uzise izinto uphinde uva uthethe naye sike boy grand even nangoma zo my friend zingoma no dance ngazo nabantwana abancinci thina simenza umculo no dance ngawo nomntana omncinci. Yeah, so vum kanje kodwa Felix umntana kumthatha. So I think lana man if ungadlala nayo mntana yabo, uza connection izoba uthi yena nomsekwalo khona kaphina umbuzo wakho xa. So lo brane ungutata umntana ona 3 years old njengoba nje, so I think bahlala endaweni enye nemate yakhe mhlawumbe ngumeza yabo. Then ke ngoku yena xa yobona umntana akadlali naye, sometimes utyhafile kayimfunqula umjonga nje yabo ahambe. Then xa kufika my friend epark imoto pha umntana uyebaleka emotweni afika funqulwe uyajikeleza kumnandi lo hlobo. So udle ndiyamkhathaza lena imenza filishe because becinga abantwana natural bayabonda abantwana bayabonda nodata babo, but uyothuka xa kusenzeka ngalihlobo. Zithini ingcebiso? Ingcebiso mhlawumbe kwa i-relationship yabo mama notata lo yixhomeke ifike napha kubo, mhlawumbe kwabona bayangabanye abaxabanayo andiyazi phambi komntana. Probably that could be the case yabo. So umntana mhlawumbe yikhethe manje ecingezana mhlawumbe yabo ba mama tata
mhlawumbi utata wakho ambethe kayi-1 umama yayibo Yeah. Hey, uze nenye. yayibo so ya No, so mntana uyidanger leyo akafuni uba yilawe kudanger. Awukabethwa kakhulu enhloko, iyacinga la nhloko. Because zikhona nezi okay. Zikhona into ngicela ethetha uba mhlawumbi mntana kwabone mhlawumbi ubona utata ebetha uyabo kwathi qha benzathi zikhona nezani yanoba wakhoyenza nawe nalo ba check uthi umntana buzawuthini xa ni-act yabo bengathi niyaxabana apha nomama omntana yabo ibambane kwathi nijonge i-reaction yomntana bizaba njani yeah. zange wayenza lo Yeah, noba sesike sayizama loo nto. Wayesenenyanga kodwa man. ya uyicheck ya Nithina neBrazil. Akhona nawe mandastipa. yo ikhona la nto tatipho ni-act ngathi niyaxabana nonasika nomama omntana yabo Okay. nifuna ujonga i-reaction yomntana izaba njani uzawuthini umntana xa yabo Mm. ibambane nje bangathi niyalo niyadla nijonga umntana uzawuthini Then nithini? Nithi ya siyadlala. emntaneni Ngahlala ezokhala kaloku. Hayi manje ubetha utata nje. Wayephethenyi we kum. Umsimama. Wathitsela nawe apha kum. Yeah. Oh yes. bethu time so miye mntana react because yeah so yeah athi ufika mhlawumbi my friend yena akazenze zona But nice my friend. yamtyisa nomama bacingile. kobe nice Sitheni thina bras na into alirongo ngathi. Abelungu ba nice, siyabazi baba nice. Amakhaladi siyawaza nice ebantwini bethu. Siyawazi amazimbabwe nice ebantwini bethu. Into le ikuthi. mhlawumbi thina right kwelinye kwabanye abantu nathi papa babantu ehlobo loba uthi nawe Mhlawumbe thina singarali xa sinojola nabelungu. Yes, yebo. Namakhaladi nama-Nigeria. yes mhlawumbi right Hey. so ithini plan ke Nangu umbulasi ufundini uthi I once did that act. Umntana into ayenzayo waluma utatakhe. Wamkhwela ebusweni. Ibona phela Like into eyenzwayo le to test umntana. Hey guys, azikanifike apho. ungabi sayizama ngoyo Hey phofu iboyina 14. And iye ithwasa nyani uyibona ba. Ndijonge kodwa hey ingathi khona into engayifuni benze yake yabindwa upile pu hey ndabona lona sesithi hey performa nayijonga kodwa hleka nathi hey kwethe hey Ayonzakala mayingayicingi lona. Uthini wena PV? ndake ndayizama lo yo Uthi hey na 3 yazonifaka ezinye incamathela mpela into bifike ngumntu wonke masawe. Yeah, I know. Wafile watsho nje usibosh baba masike sibangathi siyaxabana simbone uzawuthini na. ne Mme ngenyawo bedini thina sime ngenyawo apha kwelicaleni ume apha ulingana nathi. Sangathi siyaqabana. Yo phatha lawo wachoka lo. Umntwana hlele khetha umama ngalelo xesha. benza uthi nanguteni zawukhetha umama Hlele khetha umama ngabazali ngalelo bakhe nobabili Kaloku uyamazi mama nje uyawe overpower ile ngwanzilile. uyabona beyilingwanzile hey azanifike apho bras kodwa nami kwaphuswa. ndisuke ndayibawela Kwitest awuzothina. Kobanzima kobanzima chini bethuna Yo. eyanzaza into nizenzayo sinabantwana funeka senze kanje Test. bosayahambisa stage hey panda azana icero icinga lewe okay Please keep me anonymous. Sigqibile masu PV uthethile nawe? Ngandithi. Uyawathini wena? kandimve Akandimve nami. kule ndaba ithini kanelewe My friend. oh my friend umntana uthanda my friend than the actual father My friend unobele than utatakhe lona. So makalungise yena. Yes, makazilungisa izigweqe zakhe. Yo angamosha ngomtshato my friend umama womntana. Akanoyeka umthando my friend. Cha ngacikela utata. hey That's why ku wrong umithisa ungatshatanga ke. Kuba nezingxaki ezinje. ne okay khawudlula Last year I found out
I found what I thought was the love of my life. For the first time, I loved a man wholeheartedly without expecting anything in return. I simply enjoyed loving him. We spoke about the future, building the family, and having a child together. We were happy, or at least I thought we were. Then I fell pregnant. Almost immediately, things started changing. I began having doubts about the relationship, and at the same time, his attitude towards me seemed different. The way he spoke to me changed. We argued more often, and every attempt at communication ended in another fight. I started feeling like he no longer wanted me and only was staying because of the pregnancy. Out of frustration and hurt, I suggested that we break up. Deep down, I thought it would make him realize that he was losing and fight for us. Instead, he agreed. Just like that. Knowing I was carrying his child, he agreed to end the relationship. That's when it hit me. I already have one child from a previous relationship, and the thought of becoming a single mother of two children with different fathers terrified me. I had been abandoned before by a man who made promises he never kept, and I thought I couldn't imagine going through the same pain again, so I decided to terminate the pregnancy. What hurt me the most was he never tried to stop me. He never fought for the baby. He never asked to reconsider. Even if my emotions were all over the place because of pregnancy hormones, couldn't he have recognized and tried to save what we had? After the breakup, he never checked up on me, not once, no phone call, no message, nothing. Eventually, I texted him to tell him I was no longer pregnant. His response was, okay. That was it. Now I'm left grieving everything at once. The relationship, the future I imagined, the baby, his family, especially his mother, who I had grown incredibly close to. Sometimes I miss her almost as much as I miss him. The strange thing is, despite all this pain, I am genuinely relieved that I don't have a child right now. Looking back, I don't know if raising a child in a situation would have been the right thing for me. But I still wonder, did I give up too soon? Should I have spoken to his mother for advice? Should I have waited a little longer before making such a permanent decision? Could our relationship have been saved, or was the reaction proof that it was already over? Did I choose myself, or did I lose everything? What would you have done? Okay. Niyayiva kanye ufuna ukuyihlakulele nje wala kuthiwa uyishwangathele Okay, ungayithethi ishwangathele ashwagwana. Ume sister kunomntana oyi-1 from a previous relationship. Wadibana nale motherfucker yesibini yamthembisa izulu nomhlaba. Yabona bamna nawe together sizoba mnandi soba moja soba mpororo. Then what we meet change behavior baxabana qho imbavu ngathi distant ngoka imuwe yayithini waqonda ba wazama uba mabathethe ngalento yenzekayo but imbava yamoya. Emveni koko wathi ngicela sohlukane, yathi imbava okay masohlukane. After that waqonda hey akazokwazi ukukhulisa umntana kule environment wayesikhupha isisu. Hayi wasikhupha isisu waxelela imbava ba ndisikhuphile ke isisu. Imbava yathi okay. Ngokuyabuza ba uthi ngoku njengoba nje lapha ugrivela lento bayikhuphe umntana, ugrivela irelationship le iphelileyo, ukhumbula umama wembavu because bevana nomama wembavu ngokazophinda avane kanye nqokole naye. Yonke lento igriva at once. Uyabuza ngokuba kula situation mhlambe ngabe ugive up too soon now, ucela ingcebiso. Okay. Ndingaqala mntati uzobetha uPro Max. Mna ndingathi bra, I think we give up too soon, man. Yabo, because ziyenzeke zana noma nabantu xa be expectile. Pregnant. Yeah, yabo. And then ziyashiyana izikwabanye kuba worse, yabo. Kwabanye kube ngconayo, kube ngconwane, ibe into enyamezelekayo wona oyihlalela. So if wayilindile yena nje lezi mhlamba bekhona umnana mhlamba, yabo. Maybe izinto bezawuba better, bezawuchange. Yabo. Ngathi haza bezabe nqumkelana man. Yabo. Mana ndinele question lo mjita qawa emfuna lo mntana okanye Kuthiwa wemfuna kaloku. Bajola. Wamithisa. Yabo. Batshintsha izinto. Siyatshintsha izinto uma sicaba umlemithi. But ninyamezelane yabo. Njalo njalo. yena intombi lena emfuna umntana
ayo into ayiplaniwe ne Babe wayithela ufuna umntana wathi bomithela kwatshintsha izinto. okay le ntombi yayimfuna yona yavuma Lo. ikhona lanto uvume ungafuni wena uthi Lo ungafuni. ubona relationship kumantu uthi Lo, then yokuthini ke ngoku? ngokuhambe kwexesha uyarealize ukuba yeyam ndiyazibetha so kaloku ucingele Bathi ukhuphile umntana usibonile busibethile. nditsho uba wena ucingele uba no man Yamfuna umntana wena sekho? ndimfuni Ayikho indoda most of the time emfunayo umntana. utsho njani Indoda amaninzi. Hata Stipe bakhona. Khona enye benikhule naye kuBolt ithi okay zama umntana. Ngomdala lo. Akakho mdala. Lo mfana. Akakho mdala. Kuba intanga yakho. Umdala umuntu ongangama ungenamntana. athatha kule ijam Thetha kule age ngithetha kule age kaSeko. Hayi sekumntana kwa wena. awumfuni Kamfuni. mna ngikamfuni ngomntana yabo but xa kunokwenzeka izinto titititi ungam accept ungathi okay sure sekunjalo asimlinde yanza am-accept yabo ndibe ndijonge nalo mntu ndimenze naye mntana uba ithini situation yakhe mhlawumbi lo mntu lowo mhlawumbi ndinizumzekelo iyageleza yabo nje geleza ke ngoku kufuneke mos awuyena umntana awena umntana so ayizokwazi mhlawumbi kude ndimzekelo ke ngoku mhlawumbi ndingenzeki uba abulenzeke esikolweni ndikhuphe ndize neliceba ngamkhupha nomkhupha yebo because mos asikho financial stable soyi-2 endihlala nabazali yabo ya ndiyakuva ngathi besamamele kuwe bhuti Mamele ku? kaloku bubuze iquestion kubhana Nobe nimbuza ba into engisho ngayo mina into ba most amadoda awakho ready for uba nabantwana but izinto esizenzayo zenza abantwana. yeah Yabo. So uthi xa udibana nomuntu uthi ekuse anifuni umntana mina. Yabo. Ugeli yena aqonda ba akazuyo ucwangcisa. yeah Athini ke ngo amithe abuye aze kuphanda but xa ubuthe awufuni umntana awuzuthi uyamfuna ngenxa ethe yena umithi and ingxaki kabani ikhondo kalo yazi lo bike yathetheka ngikhumbula uba beniphakathi nantoni yabo le utsho uba umntana angahlabisi ne yeah kuyo yonke lento sizenzayo yabo amithe yabo ube wena buthi awufuni mnana yes thintini yabo so apho yayithetheka khona wathi mnana wa ungasebenzisi condom xa kanda ufune mnana Yeah. yabo nje manje sithi ndiyajebe sithi uyahlabisa it's fine condom wa ungayisebenzisi ke ngoku angayinxiba naye mos ukhona condom 8 yamantombazana lena nami ndakhe ndayitsho yenziwe lena nami ndakhe ndayitsho Justipas uba why izosoloko isithi abantu mabanxiba i-condom inabo benazo ezama-condom siyasokolisa sisabo isokolise into yayeka uhlala i-8 hours okanye 7 hours uyifaka ngokube sofaka sometime Awuthengi uzihlale injalo PV lo akayazi oyazi amantombazana wazazi nozazi lo ayabona uthe akayanda le condom abantu abangosisi yabo so Nakuyisebenzisa na bras. Nakena na business umuntu nayo nibona xa ikuphi. uyasijamisela hayi mina umntana wayesebenzisa wayesibalisela Ba ikhutshwa njani? esithi jonga mna ndithi ndiyenzo 8 esithi bajonga mna ndithi beka umlenze phezu kwesitulo ndiyenzo 8 sendithethile naye uba azazi sawudibana ngexesha elithile Yeah. yabo so uyilungisele bihlale phaa yenzo 8 ayifake phaa ayitshove kungoku yayihlala Ingena ke i-6 ngoku. hours ke ingena yabo nje ngila 8 Yeah. ingena kungenela cala iguquke ke ngoku ihlale kahle ibe la ndawo uzafaka kuyo i-rubber band ya Yeah. ihlale phaa so ke njengoba uyilina
hlala izinze kahle pha ifumane position Hawu kwayenza ya. izinto so uthi ufika ke ngokwena yabo Yeah. ufika seyihleli kahle ke ngopha so wenze lo 8 akudisappoint angazi ke angazi uhudi Ibe itshonile. Uzofundisana. Ngoba ikhona ayitshoni inkulu ngapha nangapha isenzo qwaqwaqo ine Ukuthi usizothi othi opposite ziyatshona nje. eziphi kuthiwa ziyatshona singabuyi. Uthi eziphi uhamba ngokutshonelwe ikhondom emadeni. ezizabo bo so bahlambi nguBolvin oyitshala uphethe uBolvin Yeah. so nangaphi ivuleke Oh, that's why we That's why- ngathi gobisa of box. yes ingathi ugobisa of box Okay. so ifike ke ngokuthi ivuleke ngaphakathi Oh, jealous of balls. Kulula kanje ifike ibe ile. yes hayi mamela udela Nango sebenzisa amazwi oanelo kanye into lesaphilisi zakhona. zinto into Ezwe garage. Awuzobetha. ezithiwa zicobra ngo Nindaba olama neexperience akanibalisela umuntu bayezawe izinjani na. Sisebenza njani? Uyiva njani bayiyasebenza ngo? nami ndiyabona ke ndibalisela man suthi uyayibawela uba ubaliselwe Iva pha kuwe. ithi hamba oyithenga le wi ndive ku hayi akho uzawuva pha ku Inoma if kuthiwa ba ihlala 2 hours ke before yenze. Uyithe uyazi njani kuphela 2 hours. Balesifuthu futhu. nobuva kuyo kuthiwa iphakama zwi Zisuka. Immediately. ibhali kalo i-backup generator leya xa kuthiwa kumke umbane xa kuthiwa umke umbane uthi nje waqa ithi zibilisa wa Ayivalo noma uchitheka ngawo. koke bithe ithi qaqambe ibeke nyawo ifuna usebenza There's a lot. ndiyamxelela ndiyamxelela ngixelelwa nje siyaqalelwa ezweni siyazibaliselwa kaloku ezweni ba yona Alo siyabuza siyoyika thina so siyabuza. Ba, hey bra. Uthini na? Ukhona no bra pha area no friend yakho. No. Ko9 ndiyayiva. Shophe endlini. Iqondo bayisubile ke ngoku. utyela we ndiyazonqena ezando mani mna yho Apha uthethe ngento yobana umuntu wakho uyadeserve la ndoda wayenayo ngoza kuqalwa. In a way yoba ngoza kuqala udibana naye ngikwazi umuntu 1 2 3 4 one night but the more uhlala naye mnika 1 ngoku in 4 nights Okanye ungamniki. 4 in 1 night. laa nto ufuna ujoyina i-3 months nohlukane uye kona so that engapheli laa nto yabo Phila ukabuya phila ubona hot. uthi awuyiva wena lo Jonas uthi umuntu oba naye akufuneki uhlale i3 months okanye 4 months ufuna ukubethe nje baba inyanga ezimbalwa Sure. ngohlukane beno phinde benomnye omtsha uzokwazi umenza the same thing. nohlukane kusemnandi I think ibhetter leyo kunohlukane kusemnandi man ungohlukane sekuliwa seku But awuzohlukana naye xa uhlukene umsemanzi apha nibuye mos. buyi Yaphosisa. bo umbulase fonini Uthina na bese sibuzile ne? Besinandoni kanje kanje. besetha ngenatsika lo yakhalaza umbulase pha ufumane iplatform yokhalaza uthi xa nisiqhelile madoda yiwoni yasivimba bethunana Yava. That's why ufuna ukutyela pilisi kumsurprise umuntu wakho. Ukumsurprise ngokwaqonda yo haso kanti kula round yi-1. akonid yapilisi utsho uba uyayidinga ipilisi wena Hayibo umuntu xa isithi that's why ufuna kube nepilisi. Kutheni kumnika 1? no benditshilo ndithe kuwe kaloku the minute umuntu umthanda uye umenze ornament kunini ndayithetha nale nto Okay. Hayi hoya le ayithethayo ke kudala nyani wayithetha. Ikhona enye iclip ebenza ikhatha yakho ngoba sihleli nesonke simhlopha apho. okay wayitshilo ba Mayitshilo napha. so umbulase into enoxelela yona kaloku uliqanda le-Grootman iqanda lejani iqanda lejani ke alixhashazwa
ubethwa kube kanye ubeke isandla laa nto kuthiwa uba ufikelele nalapho ndingafikelelanga khona ike limfunayo yabona chance le nto ke ndiqonda uba vutha leya so kwimpeyo leyo Selehlala. solihlala because imdlavuzi imdlavuzi umbulazi uthi ufika buhlungu idiniwa soma kuthweni umbulazi uthi buhlungu lana soma kuthweni uthi makojiwe umbulase undenze isteak elahlobo uqale ngalo ndingathembi uba uqale njani wala utena akawutsho uqale njani umntu kayiqala uqala house on fire uqala nje house on fire I was believe now uthi boom uthi wamjonga phinde inyuke uqale more phinde hayi utheni ungathina uqonda uba uyazi ndinika unyaka yabo then mhlawumbe after 7 months ke ngoku senza into enye uqonde mana iyindawo nje lewe I think it's a scam na that way. eh Sibababa. As a scam. njani nqalo Immediately. uqebile Uqombe hayi. Bese umuntu kasomcela uqomba hayi suka. yeah uhambe kasikahambe kasikumbolithela azoskema wena funa ukuthi ulungise engine yakho for uba mawumthande enough for uba makahlale ungadikwa ikhamba. That's why ke ndisithi anqabile ama-cherry a-grand in terms of ikhambani. Like let's say ba xa enoba ne-problem ethile phaa fumanise uba ukwazi umbetha for mhlawumbi 6 weeks okanye 6 months funeka abe ngumntu okwaziyo uhlala nayo enjoy ixesha lakhe ukwenzela uba kungatshintshi izinto xa engakwazi ukunika yona. Anqabile ke ama-cherry anjalo but ke yazi klewe out of 6 uyi-1 kuba ndithi out of 6 if umatshera yi-6 alapha uyi-1 umntana onoqonda uba uye-enjoy ikhambani yakhe. Abanjalo bra. uyi-1 nyani Ilo nto abantu aba like abanengi lehlo utsho bamhlizela abantu banecam kanje. Abayatyela amashit. Akakuhle. abantu abatheni Like wena nasijabo itsho wena asatyelwa thina umzekelo ndithi mhlambi njense campaign nje ngexesha ethina kukho meeting kukwintoni phaa ecampaign yabo umuntu akazi understand ba ifone hey ayibanjwa kanye kayithini hayi usaqomba usecampaign ndo uzahlala ecampaign andikhabe nibabhisa ngapha yes so ukhetha uthini awubuyayo khetha ungajoni I think asongakwazi ungajuka lo ngoku bethe nje ufuna betha nje akufuneka kube no-560 noba netshera yi-1 even ngalowo naku i-image ibalulekile bra. yaphofu yawunyasile yafuna benetshere yi-1 man but ke abo bantu ngaba basidisappoint utsho nje uthi immediately ehamba sekempini because nyhani yatsala into yebhoxa yasokolisa but uzade uyi-1 man undivumela ntoni ndazi uba ndiboxa but nje kuba mnandi ngela xesha lujongo bra njandlali ngune zadibana nawe ungadlali ayizaba mnandi relationship ukola period incinci kuba funeka uyodlala awuzungeke understand ngayo ba yiwe be right useke uqala mlahla lo ufumana ophin khanga lomnye ya bra akho mnandi sokuqala umuntu omtsha akho mnandi akho mnandi lo ngotasipa akho mnandi ndetsho kumane uqala umuntu omtsha ndifuna uqala umuntu omtsha every time mona uciwe yini obinjani akho mandi uqala umuntu omtsha kodwa uthi uvile umahudela uthini umahudela uthi uthanda kanye loo nto awundiva khona mani yami hayi into zo understand umuntu uba uqhela umuntu uba okay ngoku akhona into uma-understand so ke it seems like siyabethakala kulaa nto yoba sibambe laa nto mani yabo la first experience uyibemnika yona uyibambe ihlale kulaa level yabo. That's why akufunekanga xa uyi-relationship intsha wenze too much. Ithi relationship ufuna ukwenza yonke ngepace uzokwazi uyimaneja. Once uyengamandla ukhefuzela kwakho ulo mntana umqhala kakubi and amatshela acema umbulase uyanqina uthi akululanga uqala umuntu omtsha
inzima nosuzoku xa uqala umuntu omtsha kanti xa emdala hayi nguqhusa Umbula sohamba na. kuye kuthiwe masireyisise ngemisuzo kube mnandi kube njeya. Okay. Singa move on. Sure. I am a 40-year-old woman with an 18-year-old daughter from a previous relationship. In 2010, I got married to my husband, and together we have a 4-year-old son. My husband has always treated my daughter like his own child. He supports her, spoils her when he can, buys her things she needs, and makes sure she always has money. From the outside, it looks like a healthy father-daughter relationship, and my daughter also respects and loves him as a parent. The problem is not them, it's me. My daughter is a very beautiful young woman. Every time I look at her, I am reminded of myself when I was younger. Lately, I have been struggling with feelings of insecurity and jealousy that I am ashamed to admit. Whenever my husband and daughter go shopping together or spend time together, my mind starts creating scenarios that may not even exist. I find myself wondering he admires her too much or whether one day he might develop feelings for her. Sometimes I even fear that he could choose her over me. I know these thoughts sound irrational, but they have become so frequent that they are affecting my peace of mind. I have even considered sending my daughter to stay with my mother for a while or encouraging her to leave for university sooner simply so I can stop worrying. I have no proof that anything inappropriate is happening between them. My fears are based entirely on my own thoughts and insecurities. Am I overthinking this situation or my concerns are valid? How do I stop feeling threatened by my own daughter and trust people I love? What advice would you give me? Kanti umzoxolo yena uthi ingaba kanti nesibindi notyela iboxer ngafuneka uyithi jab and encourage nobetha kaloba ne-license yobetha wabantu bayikamntu jab uyabanjwa yena i-assault chip ivino ayingu-assault chip US and thina soloko sidimelo bethu ndisakonzakalisa yabo. sure So, assault chip ivino Hayi ko. yabo so ke apha kule situation ume sister une-40 years unomntana ona-18 years plus nonyana ona-4 ona yena lo tata naye lo tata ajola naye ngoku uyavana nomntana akho na-18 lo my sister uthi lo mntana uright une-ese grand umhle nje all together then ke ngoku njengoba njalo nje uyoyika bayihlobo bavana ngalo ingahambi ihambe le mbava iqonde thini nako umuntu oright ibe busy naye uthi akho nto yenzekayo njalo but uyayicingela uba ingahambi ihambe ibe khona nto yenzeke njalo so ucela i-advice ahambise la mntana amse kumamakhe okanye hayi la mntana ampushele uba makaye eyunivesithi uthini athini okanye achithe inja le ibona umntana esithi une-ese right umntana ayitsho nguye otshoyo my sister uthi my sister uyambona umntana kuntswambu umile kahle grand umile grand so iyoyika yona my sister yona imbava kangithethe ndithi nice qha lo mntana una-18 khona le mbava le kutheni izawu-outa nje yona kutheni izawuba lapha endlini ka-my sister bathathile bahlala endaweni eyi-1 ka-awuthanga bahlala endaweni eyi-1 mhlawumbe lo my sister uze nala mntana na-18 phaa wangumntana wakhe ufike ekhona from a previous relationship Uthe gqina 18. Uthe gqe emncinci kaloku ngo-2010 wakhula ke ngoku na-18 kulo nyaka 20 ngamenza into. Because ukhule emncinci la mfike emncinci la mntana wakhulela phaa And ke ngoku umkhulisi. And cinga ba abantu badibane ngo-2010 ngoku it's been what 16 years so ufikele la mntana na 2 years sozamenzena because ukhulisile yamazi. It's not about lamjita, it's about le nto ayifilayo lo my sister yobana xa babona besiya mall basihamba siya mall nodidi uyoyika. Yes pa izimvo zabaphulaphuli ziyabethabethana okay uthi nomsini utangqondo usafundo kubalo kubani igama lalo sisi okufa okufu
Hey, ikofu enobisi. Chini. Hey. Ikofu erobisi. Hey. Yo. Chini. Coffee Robins. Akanyiwa nyari Coffee Robins ndakabanza shushu. Uthi kutheni mama ezawufikelela kwezongcinga nje khona. Yebo. And utheni umama yena ezazicomparisha nentombi yakhe nje because igqabi liyakwazi uwela kude emthini walo. Yebo? Yes. Okay. Wena uthini? Hey, mna awumama mazi banami kutheni because ngathi ngoba kayithembanga indoda yakhe. Ubona bayazenza into bethenjiwe omkhulu. So ithini ke ngokulento? So inzima man uyenza benzima ke ngokumama. Uyabuza kwazi options yi3 athini? Athatha umntana amse kumama wakhe kumakhulu wakhe okanye umntana ampushele euniversity okanye athini? Bayichance yomsi university khona makamse university. Bichance yomsa kumakhulu wakhe. Makamse. wayezamsa kamthimanga umntana kakathimanga indoda athimanga buba yi2 but the more the hlobo bavana ngalo bangahamba hambe if mama unjiyana kaloku uzayenza lonto leyo if yena ayibe kanjani if umama zabeka kadlakalala ke Ibek. If umama sisifebe umama ufuza lando mhlawumbe ikalonto yena umama mhlawumbe uthi umama if ekula position yoba ne stepfather simthandayo beza sneak kaloku utsho lonto yo ixesha elininzi bathi kuthiwa xa ungumntu osoloku unexhala umfazi wakho hey subuzazi ba wena wenza ntoni subuzazi given that situation that scenario unokwenza if like yena so if beku light umzekelo ena 18 evana naye la hlobo mhlambe yalembavu benoyinika bakawuve ndoda mhlambe fit acid ina 18 yena na 18 ngoku enwana la 18 ngo okwasibona ipipi zazo Usandoni Uzawenza lona. Nangu babes ba uyabuza uthi yena umama lona ujola nentanga yakhe na. Uba mama. Ngani na? Like it le time le ingakanani? Indala no 15 because mama una 40 something. You only no bina 50 something. Phofu bona bana 14 ngawo bantu bathanda young blood. Kaloku uthola iqala ku 40 years. Phofu kezwe zikazenzeke phofu ezinto yabo azisho umamzo yabo. That's why neqala. Hayi manje zifunda ku Facebook uqona wa wow noba ufunda istory ku Facebook ajonge imbavu ichophe ngapha umntana ichophe ngapha ajonge thi umntana utheni ngathi uvula imilenze nje amthume something oda lo wangumsebenzi onzima lo okugade umyeni wakho umgadile bunjani kumntana wakho bekuthiwa ntoni thanks athi welcome naleyo uzabo yampreparisha for umnanzika yo uyazonzakalisa kuzawuthini bra so uthini wena maka uke wamhambisa udina umntana ngokuthanda likatata enxa yento asicingayo okay mna ngaske sibuyele kula old model yakudala mani webhayi umuntu umntana bengathiwa ngutata no like yesawenzi nje ozstepfather bebengajampi baba ngozstepfather bengutata womuntu uva xa icishile ba actually utata walo muntu ngilwa kaphela lawela omodel ubabes uyavela pha uthi she must trust umntana wakhe ukuba sozalale nexhego but kaloku
uthetha njani lonto like usayithi okay masithi uyiqala ngaphi uyithetha emntaneni awuzuyithetha uzayithethela nini uyamthemba kaloku akasamthembanga akabathembanga boyithu awuvele uthi xa ungayithembanga into uthi ndiyayithemba hayi ke okay bra makamhambise kumntana yazi ukhuluma enye into nehlobo abaliselwa abantu like ixesheni solokuthiwa abantu abadala ngabo banemali yeah so ke ngumhlambi afundiseke ngelo hlobo umntana ba hey atsho lapho utata mhlambi esibona ba utata mhlambi menzela yonke into abe mhlambi intanga yakhe ayimenzele hlobo utata mhlawumbi so kuye kujike mhlambi into nethi utata mbosi yonke into yayenzelwa ngutata akho nithi bamvulela imilenze vulela ungenayo ungazokwenzela yonke into because yonke into uyifumana kutata hayi nakacela into utata yakwazi ukuthatha umntana athini ehlobo lokuthi ba athi inkosi obethe ethangeni yeah but ke hayi man advice makamhambise yabo if ucinga izinto zamhlalisa kabuhlungu izinto so wafumana ixhego nje nazi imoto noma unobheka pha iquick ningoku nazi yazidwelile phasilinda abantwana besikolo abantwana abancinci so uthi kuphetera thini ke osizofuna Petera hlala lapho umjonga kahle umntana wakho umxalele ba ekuse ilife nguhambeka ngehlobo nehlobo equick ni uzothengelwa ilento kubani lo ungena ethi yangu pha ya uyanqina lo yakumqolo landelayo futhi uthini wena ngalipheli lo alipheli kaloku wewe unyana unyana wakhe wangena ethi ya ungenela unansika kanqe tatakhe Asibethe ukugqibela. Ngina okay ndayibona ingena lawo ebethe tathi. Ephi. Kalo ngathi ngaperform. Abethe ukugqibela mntana. Asibethe ukugqibela ya. Okay. Yo, nazi lo bracket no ngikhathazile. I know I made serious mistakes and I live with the regret every day. Some things cannot be undone. All we can do is accept the consequences and try to move forward. My wife had already left me before I got her younger sister pregnant. I don't want to go into details, but I acknowledge that what happened caused a lot of pain and damage within the family. The younger sister has since given birth, but her family does not want me involved. My mother-in-law even told my mother to tell me to stay away from all of her daughters. I have tried apologizing, but my wife is not interested in reconciling and wants a divorce. We do not have any children together. My biggest concern now is the baby. Despite everything that has happened, I want to be part of my child's life. However, the family is preventing me from seeing the baby. Would I be insensitive or selfish if I approach a family court to seek legal access to my child? Am I wrong for wanting to be involved despite the hurt I have caused, or should I respect the family's wishes and stay away? So, ikhotman ithathe nalo my sister ababini abantwana together. Sister walo my sister wahamba wayohlala nabo wayoncedisa xa bephangele apheka thini yambona grand yammithisa after mmithisile my sister wahamba no sister wakhe wahamba wathi umama wabantwana nabo bayithuba ungaphindi uzapha wena yabo after ethe ungaphindi uzapha after ethe ungaphindi uzapha wathi after the ungaphinduza emphazamiso after the ungaphinduza apha umama wabantwana waxelela wafonela umama walembava ba uxelela umntana akho angaphinda zapha wena imbava ngoku ifuna ubona umntana wayo lo imithisileyo ku sister wakhe umfazi wakhe which is usister walo wa ufuna divorce uyabuza ba ithini advice mungamcebisa uthini Yo. Ifro ifuna divorce. Ifro yakhe ifuna divorce because umithise usister wakhe. Ngcolile kodwa le barretheni yona kwabaza kwanto ngoyifamily ngo.
uzela ntoni sister wakho utheni uthina wena uzela ntoni sister wakhe na brana ezinye izinto wena unothetha ikhaphetshu uthi ibhokhwe kumele angeyalitye likhaphetshu hey ke uza nayo kube yazi andithi right but sometimes ezinye izinto zinga-avoideka. so suza sister wakho apha kwam nizohlala uhlala nantoni usister wakho uthena khangela indoda yakhe bahlala boyithule indoda yakhe so uthi right boy hey mara naye yenza kakhulu usister wakhe yena ngomnye lo litwatsho yena qala ile nditshoya lo othenga amadwatsho ayi-2 hey man irongo le nto ayenzayo but ufro ndimbone xola ke hayi kofe nobisi suthi amadoda ifro ndiyibona ixola kule we sister wakho lo urongo so i-divorce into sister wakho kutheni yena ezawuvuma kodwa uyayaba ndithathe nawe ndingumyeni wakho le nditshoyo kaloku bezothini kwa uzothini yena usister lowo elitwatsho no bra i-divorce iyenzeka yona iyaqhubeka because i-divorce iyaqhubeka yo because ifro andiyiboni ixola ke yabo iliweni okay then ke ngoku after yona for ba ibhoda ikwazi ubona inansi incosi yayo yabo yo uthi akasike ke ithi mani ke ikhilale mani ko uyabona nje umbulase uthi umbulase ndingabaluma banye boyi-2 ndimlume usister wam ndimlume naloo ndoda leyo because benze ububhanxa nyanyana kodwa ingathi uwesa usister wakho umntana wam ndizamfumana njani family court outhi mayiye court wena hayi makaye ecourt lo because kupanisha umntana akenza ngalo kodwa uyapanishwa ngongabanga nikwa-access kutata ugqiba imuve but if both uyadipe bahlala phi ma ke ibe ulala njani kodwa sister womntu ithi ikofu enobisi so my sister can't visit because of ibhokwe iyawuthi cabbage bewe mandiye ndaphazamiseka mandicacise lewe ndiye ewe nyani xa umntu enokhathala ndawo ngangathi ndiyimotherfucker erhalayo but if una 29 usister wakho una 25 utshata nendoda ena 35 okay uhambe wena use-corporate kuse-fresh umtshato fresh usister wakho mhlawumbi ugqiba uphuma evasithi but akanasipani so uyasuke e-Eastern Cape uyohlala nani phaa ejozi uzawulala kwenye room engapha wena uphangela from Monday to Friday uba khona nge-weekends ungena ne-night uyinesi yes indoda ingena ngo-9 iyaphuma ngo-5 nge-weekends ba-free ngubani ospenda ixesha elinintsi nendoda wena okanye udadewenu udadewenu asikathethi like ezinye izinto zifuna ucingwa ngaphandleni kwe-emotions noba uyi-rapist ezindoda but number 1 ngubani ophekela indoda sister wakho ngubani ospenda ixesha nendoda ngusister wakho ngubani indoda efikela kuyo endlini binemini embi ifikela kuba kusister wakho binemini egrand ifikela kusister wakho into ezininzi uzenza no sister wakho wena ufika ulale usamnamza udiniwe uphinde uhambe yabo into esinjeyana azifuni uze nomntu that is so similar to you that is mhlawumbe nestructure somzimba niyafa azifuni into ezinjalo undibekele zonke because number 2 siyamazo yi2 lo muntu ba ungene 11 hours akazobakho for the next 11 hours ndim nawo apha endlini and awuzothi kusister wakho yeke unxiba into ezimfutshane phambi komyeni wami sika stramto yangena ndihlele dining room ndibukele i-World Cup iyaphuma yena uye toilet phaa xa mqala ukuthi rhuqu angene etoilet yabo zifuna ucingwa ezinye webras singazijongi ngehlobo lobana hayi masingathetha ziyenzeka funeka sizithethile ukwenzele umntu ayicinge ba I must not put myself in a situation where if this would happen I would be hurt
udadewenu yamfunela into ntoni ne udadewenu angafika for i-weekend but avayo not uba afunele umsebenzi apho ungamzama if ungasuke qha wena uyomrentela indawo ahlale phaa okanye andiyazi bra kodwa kugrand unceda udadewenu ne but makangabi ne-access more than wena for myeni wakho khona bethethwa ngamajita ba njengoba utshatile uhlala nomema ubrother wakho okanye cousin yakho engumjita ivuna isibhali iyaxelela uba ayizohlala apho uyoxela uba my friend ngidlala ne-fro man ndiyixelela loo nto immediately uba kuphi ispace atyus what I can do is ndingathetha ne-fro sikuzamele indawo ozawuhlala kuyo for 2 months uzame isibhani for le 2 months if ufuna enye 2 months sikunike enye 2 months olu hlobo awukwazi ukuhlala ne-fro yakho qhayiya ke phaa uthi bulala kwanto kuba asezalani ngegazi yabona zezinto ndizitshoyo ezi qhayiya ke lizoba ngathi uyi-rapist ke kodwa ngabe nguye awukwazi bra awukwazi ukuthi indoda yam ayitshithi gqiba uyinike isizathu sofuna uyithemde if uthi inyoka ayilumi uthi inyoka ayilumi mos umane qho mane ubeke kwendawo izabelanye mane isifo bayiluma grand apho kuba uthembe bayilumi ayikho grand lonto le better ungayisondezi kwasemqaleni wayilumi yona but suku ufuna uyitesta ba ayiluma okanye ayilumi na sika if una chance yemali as a family masidibaniseni simkhangelele indawo angamane yomjonga angasivizithela nathi but makabe nendawo yakhe okanye ahlale ku back room angahlali in the same house zamenzela negrosana samenzela yonke into those are the best kwenzela ngathi number 1 uphatheke kakubi number 2 angathi umyeni wakho njonga fani number 3 angangenisi madoda endlini yenu sininzi izinto ezinokwenzeka sanjonga no1 but ne-ghost ezosoyo zikhona into ezikhosta uba umuntu makathenga ukutya athini yes uyabona wena msekwana kanye makahlale ngasemva makangabi ne-access more than wena emyenini wakho udadewenu whereby niyashiyashiyana and even nangona nikhulu ukhona umuntu wayesithi xa ejola nawe athi yasizama ndibone late uba unodade womhle hlobo afuna uyeka wena angene kuye uyayalo weyenzeka bakhona abantu endibaziyo abanosister abasimile ufumaniseka uba umuntu uthi wofuna lo abona uba engathi uthetha into ezininzi afuna udade wabo ikhona loo nto leyo so acting ngathi ayikho just because umuntu utshatile hayi khona but udadewenu kutheni yena ezawuvuma nje even before kufikelelwe kuvumeni udadewenu number 1 akakujongi ngela hlobo ukujonga ngohlobo loba izinto zikabani zimhambela kakuhle ubani uzibamba tsolo njengobena le ndoda zamnyisa yabo sometimes yaqabana nawe qabane nithukana qonde chini khama ke ngisetyusa indoda yakhe sininzi into ezenzekayo kwi-dynamics ixesha ni-right apha endlini yonke into i-right qha aphazame kayi-1 mhlawumbi abe enxelile kanye wathi yabo ezo esinjalo yes umajali pha uthi yocaba uyaqonda uCimakho hayi ubiza wrong amagama umajali pha uthi lento uyithethayo uCimakho into eyenzekayo usister wam ebefuna indawo befuna uzapha kum kodwa ndiye ndathi masimkhangelele indawo baby so bamkhangelela kwaze beqonda ba hey kubhetere icimile yami ifone ngo ibuhlungu la ukhuphela imali ke umuntu ndithi mhlawumbe umuntu wakuweni bengongomntanakho ibuhlungu la yakhotman ukuba yena aphole yaka lo msekwana mamela lokunene argument lelo ungasusike kangathi no ndiyabuza andimvuse ukuthi ikhona into endiqondayo ba hey andiva uthi kaloku bekantshoka kumna kuhood uthi that 12 makangasifuni le ndawo earphones chiche nje ibheke ngapha hayi bheke ngapha sure wena 12 koma singambi free useka uthi hey makangafidi
for abantu makayazi khona inzuzo namahotela ibe khona inzuzo benteni kane So- qale mnuthetha kaloku ubucebisa laa ndoda ndiqake ngokusiye sayitsala ngale kasisi mna for example andinoyenza loo nto because number one abakhuluwa bam bandishiya ngo-20 years khona ndishiya nge-27 years khona ndishiya nge-23 years yabo so ngoosisteri andiboni intombazana ndibona usisteri and nabo abastiki nabantu abazintanga zam whereby benza i-understand uba awutheni uliya uclose kum yabona and bekumele uba andide noluka endihlala nabo boyi-2 xa ndisoluka funeka ndizanyole i-backroom ndizokwazi ukujonga khona abasisteri bayatsho nje yhu doda unesidima jonga ukhona indlu ebikhulisa inkawu encinci yakhula le nkawu iphethwe grand yonke into emveni koko yasuke nje yaviolent kuyabuzwa uba itheni violent le nkawu kwathiwa iinkawu xa zifikelele kwistage sobetha zifuna ubetha azi-understand uba theni ingazanyela intombazana uba mayibethe and nina anizoyihlukuhla mos le nkawu ikhuphe ezazipem ziyenze irake so kumele uba nayigodusa abayihoya yakhula imani ba-rough abantu ba-rough one day mbethe yambulala la ulitwa phaa wacisha because ifunani so once ukhulisa inkawu yathini yabetha zange yamnatsika ingoma sure. yasuka nje izipem zenkomo ubuyisa izinto apha endlini yambulala so liba khona istage loba umntana oyikwekwe ahamba azidiscoverisha uba lewe xa uhlukuhla isidala le ikhuphe izinto ezimnandi zimhlophe okay so mhlawumbi xa noyikhuphe le ntombi ibawulu explore now imagine ke ngoku le ntwana ikwekwe ikhulile ngoyandala nanku umfazi wakho obona umntana ufumaniseke uba nangu uyabhutyoloza apha uhamba ngento ebonakalayo uba kanxiba nganto ngaphantsi sometimes uyakwazi uhamba nangamabele because uthi ngumntana lo zenzelwa ntoni into esinjalo zenzelwa loo nto njalo ewe ngumntana ewe akanoyenza loo nto but wena uyenzela ntoni as umntu omdala wena mntu omdala when do you take responsibility yoba mdala uyeke izinto uyeke ubeka umntana kwisituation yongayazi uba makathini hey ndithe nqaba iphiliwe ndiyambona le pause ayini bras umfundi mamela into eyenzekayo endayithethayo isenzeka yade yenzeka umfundisi uthi ningabantwana bam umntana wam othentheni kungahamba kuyohlala let's say umfundisi uhlala etown let's say umfundisi unendlu etown ne abantwana inkonzo yakhe lapha eMdantsane uthetha into enjalo abantwana bayi-2 bahamba bayohlala etown kumfundisi beyofuna umsebenzi bafumana i-internship bahamba besiya phaya umama uyaphangela uphangela exesi umama uhamba Friday Monday ayepha abantwana bayaklina benza yonke into for umfundisi neneni ikhona kodwa la bantwana bayayenza yonke lento umfundisi andiyazi kwenzeka ntoni umfundisi abantwana bafika behleli phaa bobayi-2 bembathile xa bephakama abantwana bahamba ngebhendi bobayi-2 wathi umfundisi yokuyabanda namhlanje my daughters come masilaleni soyi-2 babona utata ngambayela ebhedini akenza nto umfundisi ayabona into irongo bam abenza nto bamane besithi asala lapho tata shushu uthe gunqa nkomi yakho bam andiyazi kwenzeka ntoni ngale mini kodwa wabalala boyi-2 umfundisi ewe akumelanga kaloku wena msekwana umhlawumbi umntana uyayicinga noba ke andavuma bazexothwa umfundisi uzathi mangaye enkonzweni sendiyi-enjoya yonke le nto so mandivume yabo akusuba bayayifuna but mandivume uyakwazi umuntu phela yenza into even though angayifuni umfundisi as umuntu omdala bekumele uba uyazile into yobana makangazibeki kwisituation yobeka abantwana kwi-awkwardness yokuthi hayi tata yaqasecaleni ndiyakhumula usithi besitha ngento yoba makahambe umntu yabona yakhumula ngoba usithi ikhona lento kubesitha ekuqaleni uba umntu akayenzi into it's like besitha ngento yoba ibe kanjani na ibeke ehlobo ibeke edlakadlaka ndiyakwazi ngoku it's like besitha ngento yothi benofebe apha bhuti yabo ntsoko yabo uba umntu ofebileyo awukwazi umxolela
Yeah. akayibethe Yeah. yakhumbula sisithi apho ba yakwazi yenza into ube ungekho intention yozenza yabo buyela kulaa nto ngoku Nditsho uthi wena umuntu makayibethe noba kwenzeka ntoni na. ewe nala oledi xa efind out umfundisi uba wenza into ezinje makayidivorce. kaloku zikhona nje izinto nje efuneka uzenzile ungekho sengqondweni yakwazi ukwenza into nje ungekho sezingqondweni ingqondweni nawe nje Msekwana ukuba uyamxolela nditsho nangoku ukuba la mama uvile ba umfundisi unetrisam naba bantwana bayi2 wamxolela what is to stop umfundisi ave yo ezi zi2 zimnandi elihlobo xa sinofaka wesithathu kanjani? What is to stop him from doing that? Yeah. If uyamxolela just make sure ba uzawukwazi uphinde umxolela okanye umshiya because you avoid ba angenze for some kwakho wena nje use middle drift yena ubhizi uyadrifta ngapha. Nana yam. Made ngabatyana. Mafushana uqala ucuku. Yes. Okay. Hayi umuntu. Kabethe mawude closing remark. Yeah, that Yeah, bayata mahotel. Closing remark hood. Awuzothetha wena? Akho mazwi ufuna uwathetha nje bawufana. Oh okay man bulela lapha kuwe man brother ngo kuba ndibe lapha namhlanje yabo Sure. Beba nikwazi ukuthi congratulation nabantu abachileyo ba congratulation abakum. Yeah. Sure. Okay. Awuna mazwi wena siphushana. Now. Okay. wona nalo lewana. Ufuna ukuthi umuntu nami ndiyamthanda. Unomntu. Igama lakhe. Igama lakhe. Yazazi. Igama. Igama. Umuntu private. Unobukele. Nomubukela njengangoku. Ufuna nabe proud bo hayinyani nokuthi nyanyani uyantanda nyani. Bani umuntu wakho. Buya ndawutha umuntu wakho. Hayibo. Ngale ngidona. Uzodwa uthela. Bambuya ewe. Kutheni ngamchazi? Uyaziwa nje. Umbulase uthi uzawucela ba akaze apha eshowini. Very interesting topics. Yes. Ake Mbulase ungaza Mbulase kodwa ke usazise funeka ubambe uCamagu pha kwi-inbox ya uza kunika inamba yami then sithethe sibonisana ba siza recorda nini zaba kule ndawo inohood wink ube kanti uyasazi story sakho because yena umbulasi kaloku khona amadoda alapha azabe kufuna shushu Awaphi? angapha ku TikTok angahleli nawo ngo usephedi yena umbulasi Ephedi ndangima ukuthi sephedi but yazi show zethu wena mbulasi ziba sebusuku njengibubona ba kusebusuku siye siqale ngo konda olala nje konda uzolala yeah this azolala yebo ya no sizothetha ngoba kuza kwenzeka kanjani and i-podcast kufuneka ibe nendawo yayo ngo funeka kasifika ku 30,000 okay sikhe sibe ne-episode ye-5 hours sishuthi ubusuku bonke no akho ngxaki azilungu abantu bazawube behleli ya sibethi stream into esinjalo funeka sihambe sitshintshe igame singabethi ngenansi ke hayi uthi unemoto umbulasi uyadriver ke mbula okay uthi ndiyadriver guys uyaliboya ixesha ngoba eliphuma ngawo drive usuka apha ephedi oh yazi ngoba yini ezobeni izijunayo ke chappies wenza namagqambuza omnye bethi combination yakhe ku chappies nomnye ithathe yeah so sabona ngaye umbula ya amazwi okugqibela ke ngokwenu wathetha nganga
as long inyama isadibene negazi, as long into oyifunayo ungekayifumani, into esenza ukuba sibheke phambili ngamaphupha. Uba awunalo iphupha, awuziboni ngomso undawuni, kuzaba ngathi apha ebomini kuwe kunzima kakhulu. Kuzaba ngathi ukhaphe abantu abathile ngenxa yokuba wena ungenayo ivision yokuba ndiyaphi. Uzukhumbule ke mntakwethu, awuyomeko kule ndawo ukuyo ngoku, ayithethi into yoba uzawuhlala okanye uzawufa ukule ndawo kuyo. Pusha, phanda, play. Yebo, iba nombono, zibone usendaweni ethile. I'm telling you, uzawufika. As long ungasonganga izandla uhleli phansi. Ba uthi ndizibona ndi into ethile, hamba iya mboyithatha ngengani. So amazwi ahamba ngalo hlobo, amazwi okugqibela, if uzibona unobunzima ingathi akuzodluleka kule ndawo kuyo, as long uyazi apho uya khona, le ndawo kuyo ngoku usezodlula kuyo, nibe nobusuku bomnandi. Hey walila. Okay, mna ngifuna uthetha namajita man ba akuncedi uba yi-good guy, because xa uyi-good guy intombazana ikhumbula into ezimbi ozenzileyo kwi-relationship. Uba uyi-good guy Cheryl, mhlawumbi masithi uyi-good guy then mhlawumbi ngaloo mini ushiywe ngumsindo, masithi nine-5 years nijola, ngaloo mini ushiywe ngumsindo, ungambethi mhlawumbi okanye umyuce nje ngento ezibuhlungu. Yabo oko kubu-right 4 years kanye ya oko kubu-right 4 years. Xa nohlukene ukhumula laa nto wawuyenzileyo iyirongo qha. Ya ungathetha man, like abantu noba ungenza right noba ungenza wrong basoloko bebamba le nto irongo noba wenza ya le nditshoyo. So ukucinga fana uba if uba ngumfana orayithi sukwenzela intombi, suba right for intombi, iba right for wena, because xa wena urayithi izinto siba right for wena, not because wenzela intombazana, because intombazana ikhumbula le nto irongo yenzileyo xa nohlukene. Ungayithengela igrosari, ungayithengela indlu, ungayithengela imoto, once ikubhaqa mhlawumbi uvulile kule ndlu yayo walala nomnye umntu, suka sifebe sendoda esitshithayo siya. Yabo so ya mna ndifuna ukutsho uba ukuba i-good guy seyiphelele nophela siyavala. Ukuba i-good guy kusebenza. If i-good guy iba i-good guy because uyi-good guy, ungabikho good because of ufuna uba good for nomntana, because xa nohlukene akayikhumbuli into ezintle zenzileyo, ukhumbula ezi zirongo. Naphi na noba uwenze ntoni na ebomini, decide ngokwakho uba ufuna uba ngumntu onjani, usoloko uba nguloo mntu qha, ungenzela abantu, because xa usenzela abantu soze bayikhumbula ubugudu bakho. Khunjula into ezimbi xa uzenzileyo, especially xa une-fall out for nabo, be it emajiteni. Ubuyi-good friend emajiteni kukhunjula ngale mini uye wenza into ethile rongo for omnye umjita. Zonke ezinye izinto ezikrend ubuzenzile azikhunjulwa, and umntu akayeki ukumosha just because good. Umjita mhlawumbi akazoyeka ufuna ukutyela just because ungumfana ogrand. Umjita ogrand mani ningamtyeli, ukutyela le nto ungumfana ogrand. So ayazange ndava at any point in life kuthiwe uba i-good guy kusebenzile for ubani. Wonke xa umntu okhalayo ngumntu oyi-good guy. So ubu-good guy khazame uba yi-motherfucker kayi-one usibone uba kuzawuthini. This has been the Naifu Podcast, Players Edition. We're out. Bo. Qophiswa.
awuyeke uba i-good guy for amantombazana.